Haanja maratoni võitja Henri Roos, et oled väga tublisti osalenud Estoloppeti sarjas, et kuidas selle hooaja võibolla kokku võtad enda jaoks? Jah, lõpuks sain 4 etappi Estoloppetes kirja, et 2 võitu, 2 kolmandat kohta. Estoloppeti üritused olid tegelikult väga hästi korraldatud, et Haanja rada oli täna oli kindlasti super, et olud olid paremad, kui ma isegi ootasin. Ja Estoloppeti hooaeg oli selles mõttes hästi, et Tartu oli põhiline sõit ja selle võitsin. Ja et selle hooaeg olen rahul, aga no, üldpildis hooaeg veel jätkub 6 aega. Kus on siis järgmised sellised mõõduvõtud? Järgmine nädala vahetus on maailmakarikas Falunis. Ja siis hooaeg lõpeb Norras maratoniga. Milliste sõnadega innustad inimesi Estoloppeti sellistel suusasõitudel osalema? Tegelikult kõik, kes lõppu jõuavad, on võitjad ja no, liikud on alati mõnus, et tuled metsa, siis number seljas on palju lihtsam, palju mõnusam, kui teised sinusugused karajal on, siis tasub tulla, täielik nauding. Kuidas sa tänase sõidu kokku võtad enda jaoks? Martin Himma ei saanud sulle vastu, et kus sa eest ära said või olid tal kogu aeg niimoodi, et olid sul kogu aeg kannul, aga olid vedamas? Ei, seal oli tegelikult nii, et Martin ründas ise umbes 8. kilomeetril juba sõidu alguses, aga ma kardan, et ta võib-olla natuke tegi selle rünnakuga liiga endale, et ta sai selline 10 sekundit minuga vahe sisse ja selline 5-10 kilometrit püüdsin teda vaikselt, aga paarist tukka osadel tundsin just noh mugavalt ennast ja nägin, et ega ta eest ära ei lähe. Siis kui kätte sain, siis järgmised 15 kilometrit sõitsime koos ja pärast seda ringi esimest poolt tõuse siis tundsin, et paarist tukka osad on minu koht, kus rünnata ja sealt siis cirka 8-kiltene lõppu proovisin rünnata ja sain eest ära. Kas see maratoni toimumine nüüd põhiliselt põhiradadel ja siis paar sellist lõiku juurde, et kas see tegi kuidagi nagu lihtsamaks ka tänavusel praegust, et kõige võibolla hullemad laskumised olid välja jäetud? See on minu esimene Haanja maraton, seega ma ei oska kommenteerida, kuidas 42 ring võistlusolukorras on, aga mulle tänane väga meeldis. Et just see, et ta tiirutab siin keskuse juurest ja võibolla pealtvaatajale ka natukene atraktiivsemaks, et iga ring näed juba umbes 3 korda, kuidas siit läbi tullakse, et hea on ka selada ja vaadata kindlasti. Teesi Tuul, Haanja maratoni naiste võitja, palju õnne, et kuidas sa oma tänase päeva sellise sõidu kokku võtad ja kuidas rada oli, et sellega on siin nüüd hästi palju vaeva nähtud see nädal, et see rada kokku saada, et millise elamuse pakkus tänane maraton? Aitäh kõigepealt, väga äge oli ikkagi. Rõõm, et nii palju vaeva nähti rajaga ja väga lust oli sõita, et kahjuks teisel ringil meestega enam pundis ei jaksin püsida, aga vähemalt enda koha hoidsin ära. Aga Estoloppeti sarjas oled osalenud sellel hooajal 4 maratonil, et võibolla kuidas sa sellele tagasi vaatad kogu hooajale? No ikkagi minu puhul väga hea hooaeg, et 4 maratonist 3 võitsin, et tegin enda töö ära. Aga miks tulla Estoloppeti sarjas võibolla nendel suusasõitudel osalema? Lihtsalt, et nautida seda suusarõõmu, et koos teistega võistelda ja nautida seda suusatamist just. Milliste sõnadega sa võibolla innustaksid selliseid terviseradadel igapäevaselt suusatavad inimesi ka siia sarjas osalema tulema? Ongi just see, et saad koos teistega seda nautida, et ei pea üksinda suusarajal kuskil kilomeetrit koguma, et saadki nautida, tulla koos heakaaslaste, tempokaaslastega siia koos sõitma ja nautima seda suusarõõmu. Jah, et ongi võimalus siis kuidagi ennast motiveerida, et mille jaoks üldse kilomeetrit koguda, et saadki tulla, et sul on millegi nivel pingutada.